Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уазийӕ Плиты Георгий байрайут. Гаглойты Алан Владимир Путины сӕрмагонд фӕхуындмӕ гӕсгӕ уыдис Мӕскуыйы Сырх фӕзуатыл Уӕлахизы парады. Стыр Фыдыбӕстон хӕст Уӕлахизы боны фӕлгӕтты уый ӕндӕр хӕлардӕр бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ дидинтӕ сывӕрдта ӕнӕном салдаты ингӕнмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан дунейы бӕстӕты сӕргълӕуджыты ӕмрӕнхъ Кремлы хайад райста Стыр Уӕлахизы боны цытӕн цытджын мадзӕлтты. Кадджын уазджытыл ӕмбӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев. Парады хайадисджыты нымӕцы уыдысты Белоруссийы президент Александр Лукашенко, Казахстаны Касым-Жомарт Токаев, Абхазы Бадра Гунба, Узбекистаны Шавкат Мирзиев, Лаосы Тхонглун Сисулит, Малайзийы паддзах Султан Ибрагим, Словакийы хицауады сӕрдар Роберт Фицо, афтӕ ма Республикӕ Сербийы сӕргълӕууӕг Синиша Каран ӕмӕ республикӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг Милорад Додик. Мӕскуыйы Уӕлахизы парады фӕуды фӕстӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан хайад райста ӕнӕзонгӕ салдаты ингӕныл дидинтӕ сӕвӕрыны церемонийы. Гаглойты Алан Махарад райста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 81 азы сӕххӕст Станорасийы Федерацийы президент Владимир Путин номӕй цытджын химӕрайсты дӕр. Позвольте предложить тост за поколение победителей, за торжество правды и справедливости, за дружбу и процветание стран и народов. С праздником вас, дорогие друзья! С Днем Победы! Стыр галуаны уагъд цы бӕрӕгбонон мадзал ӕрцыд, уым махад райстой фӕсарӕйнаг кадджын уазджытӕ, кӕд ӕрцыдысты Мӕскуымӕ. Уазджытӕм ӕрсидгӕ Владимир Путин банысан кодта, Стыр Уӕлахизы историон нысаниуӕг ӕппӕт дунейыл дӕр ӕмӕ иумиаг хъуыдыкӕнынадмӕ аудгӕ ахаст дарын ахсджиаг кӕй у, уый. Мӕскуымӕ балцы фӕлгӕтты Гаглойты Алан фембӕлдис Владимир Путинимӕ. Уӕрӕсейы президент фыццаджыдӕр банысан кодта ирон адӕмы удуӕлдай бавӕрды Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы. Дарддӕр уый ӕвӕрццаг аргъ скодта дывӕрсон ӕмархайдӕн. Уӕлдай хъусдард аздӕхтӕуыд интеграцион процесстӕ фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ. Дыууӕ фарсы дӕр банхъӕлц кодтой ӕмцӕдисон ахастытӕ фидар кӕныныл царды ахсджиагдӕр здӕхӕнты. Уый фӕстӕ та бафыстӕуыд ӕмцӕдисон ӕмархайд ӕнгомдӕр кӕныны фӕдыл бадзырд. Уважаемый Иван Эдуардович, очень рад вас видеть. Знаю, что в Южной Осетии День Победы отмечается широко и не случайно, потому что осетины приняли самое активное участие во Второй мировой войне, в Великой Отечественной войне. И, если уж можно так говорить, мы с вами вспоминали это не один раз, занимают первое место, если исходить из количества населения, по количеству героев Советского Союза на душу населения, если можно так сказать в данном случае. В том числе это касается и жителей Южной Осетии. По-моему, 8 человек были удостоены звания Героя Советского Союза из 34 осетин. И почти половина ушедших на фронт не вернулась. Это большие потери. И, разумеется, и Южная Осетия, Осетия в целом, народ Осетии может гордиться своими предками. Это яркая, героическая страница в истории осетинского народа. Сегодня наши отношения развиваются позитивно. За прошлый год, по-моему, 14 с лишним процента роста нашего товарооборота. Вопросов много. Предлагаю сейчас обо всем этом поговорить. Спасибо. Уважаемый Владимир Владимирович, позвольте еще раз поблагодарить вас за приглашение, за теплый прием, за возможность принять участие в торжественных мероприятиях по случаю 81-й годовщины победы советского народа в Великой Отечественной войне. Отдельно хочу вас поблагодарить за то решение, за ту поддержку, выделенные средства на реставрацию памятников и школьных музеев, посвященных Великой Отечественной войне. Я поручил подготовить фотоотчет. Хотел бы вам оставить, как будет время, посмотрите. Практически на всех объектах прошли торжественные открытия. И молодежь, и наши ветераны принимают самое активное участие. И это правильно, потому что история у нас одна. Мы ценим, храним нашу историю. Поэтому еще раз вам отдельное спасибо. В прошлом году мы закончили реализацию инвестиционной программы, программы социально-экономического развития. В этом году начинаем новую инвестиционную программу и новую программу социально-экономического развития в самом плотном взаимодействии с правительством Российской Федерации, с администрацией президента. Если взять 2025 год, то по всем направлениям у нас абсолютно положительная динамика. Одна только то, что по гуманитарной составляющей мы начали реализовать практически все программы, которые реализуются на территории Российской Федерации, благодаря нашим коллегам из Министерства культуры, администрации президента, Министерства образования по всем направлениям. И то, что в целом проект называется «Победили вместе», так и написано, это очень символично, потому что мы вместе победили и в 1945-м, вместе победили в августе 2008 года в Южной Осетии. И сегодня в зоне специальной военной операции российские и осетинские братья плечом к плечу отстаивают нашу общую историю. Где русские осетины, там всегда братство, а где братство, там всегда победа. Ну и победа будет, конечно, за нами, Владимир Владимирович. Хочу добавить, что мы сегодня будем подписывать договор о глубокой интеграции Российской, Южной Осетии и Российской Федерации. Вам отдельное спасибо за то поручение. Мы проработали с нашими коллегами. Поэтому я, конечно, очень горд, что сегодня есть возможность принимать участие в такой знаменательный день, подписать союзнический договор между Российской Федерацией и Южной Осетией. Этот документ является свидетельством того, что наши тесные союзнические отношения выходят на новый уровень развития. В 2008 году, после того, как Российская Федерация защитила народ Южной Осетии от военной агрессии Грузии, наши государства заключили первый основополагающий договор о дружбе и сотрудничестве. С этого дня началось масштабное восстановление республики благодаря Российской Федерации. Эту поддержку, эту помощь, Владимир Владимирович, мы никогда не забудем, всегда будем помнить. Затем 2015 год, после 7 лет развития наших двусторонних отношений и сближения наших государств, был подписан договор о сотрудничестве и интеграции, придавший огромный импульс интеграционным процессам в различных сферах нашего взаимодействия. Уверен, что Южная Осетия проявила все эти годы себя надежным союзником и другом, который не меняет своих убеждений в зависимости от исторических ситуаций. Сегодня судьбоносный для России и всего русского мира период лучшие сыны Южной Осетии плечом к плечу с российскими братьями защищают наше общее будущее на самых сложных направлениях специальной военной операции. Я горжусь тем, что они оказались достойны памяти своих дедов, защитивших мир от фашизма во время Великой Отечественной войны. И хочу подчеркнуть, что это происходит от того, что мы, южные осетины, воспринимаем Россию как свою большую родину. Это без всякого преувеличения. Сегодня, уважаемый Владимир Владимирович, мы вместе с вами делаем очередной шаг к сближению наших стран, наших народов. Уверен, что этот шаг будет началом процесса воссоединения осетинского народа. Поэтому меня переполняет чувство гордости от причастности к этому большому событию, от того, что мне довелось сделать шаг на пути единения с Великой Россией, на пути выбора наших старших. От имени всего юго-осетинского народа и от себя лично хочу еще раз вас поблагодарить, уважаемый Владимир Владимирович, пожелать вам здоровья, добра и, конечно, нашей общей очередной победы. Пусть Святой Георгий сопутствует на вашем пути, а мы всегда будем рядом. Спасибо, Спасибо. большое за теплый прием. Спасибо. Алан Эдуардович, я знаю, что вы работали над этим документом. Это совершенствование нашей договорно-правовой нормативной базы. И он даст возможность углублять дальше наши взаимоотношения, прежде всего в торгово-экономической сфере и в решении социальных вопросов в интересах граждан Южной Осетии. Я еще раз хочу сказать, что в любом случае очень рад вас видеть на торжественных мероприятиях, посвященных общей победе советского народа в Великой Отечественной войне. Спасибо, что вы здесь. Спасибо. Спасибо большое. Уважаемые дамы и господа, начинается церемония подписания договора об углублении союзнического взаимодействия между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев подписывают договор об углублении союзнического взаимодействия между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Церемония подписания завершена. Праздником еще. Будем работать дальше, имея в виду решение всех назревших социальных вопросов, о которых сейчас. Спасибо большое за поддержку. Ӕнӕфӕцудгӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мах бӕрӕг кодтам Уӕлахизы бон, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон. Ирон адӕмы бавӕрд ацы ахсджиаг историон хабар у егъау ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ. Уым ирон туг дӕр ныккалд. Фашизмы ныхмӕ тохты ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ науӕрстой сӕ цардыл, ӕнӕвгъауӕй йӕ снывонд кодтой фидӕны фӕлтӕрты хӕрзӕгӕн. Уӕлахизы парад та у зӕрдӕбын бузныджы нысан, уӕлахизӕрхӕссӕг хъайтар фӕлтӕрӕн. Райсом 11 сахат нӕ республикӕйы сӕйраг фӕзуат. Парадон дӕлхӕйттӕ цӕттӕ сты сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ. Ӕрбацӕуджытӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисон мадзалмӕ. Уӕлахизы бон нӕ республикӕйы нымад цӕуы иуыл сӕйрагдӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр Уӕлахизы парад ӕрӕмбырд кӕны сӕдӕгай адӕмы. Куыд Мӕскуыйы Кремлы курантты цагъды фӕстӕ, кӕцы нысан кӕны парады райдиан, афтӕ ӕфсӕддон оркестры фыццаг зӕлты айзӕлдӕй, цыма рӕстӕг йе цыдӕй ӕрлӕууыд. Фашистон Германыл фӕуӕлахизы боныл 81 азы сыххӕсты цытӕн ӕфсӕддон парад официалонӕй нымад ӕрцыд гомыл. Цалынмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ Президент Гаглойты Алан Сырх фӕзуаты Хуссар Ирыстонӕн кад кӕны, уӕдмӕ та ам, Театралон фӕзуаты цытджын парад иста Хицауады Сӕрдар Тадтаты Дзамболат. Традицимӕ гӕсгӕ парады фыццагдӕр рацыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады кады хъарагъул, сӕ къухты паддзахадон символтӕ ӕмӕ Уӕлахизы тырыса рахӕсгӕ. Растдӕр уыдон ӕрӕвӕрынц бын бӕрӕгбонон рӕнхъон рацыдӕн. На главную площадь города-героя Цхинвал выносятся государственный флаг Республики Южная Осетия и Знамя Победы. Ахсджиаг уысм, кӕцы алы хатт дӕр йӕхимӕ аздахы ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард. Фӕзуатмӕ бацыд хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Юрий Яровицкий. Уый цыд раритетон автомобилыл, кӕцы дзурӕг у фӕлтӕрты хсӕн бастдзинады ӕмӕ традицитыл иузӕрдион уӕвыныл. Министры размӕ рацыд парадыл командӕгӕнӕг гвардийы булкъон Болататы Алан сдоклад кодта, ӕфсӕддонтӕ цӕттӕ кӕй сты, уый фӕдыл. Министр арфӕ ракодта парады хайадисджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл ӕмӕ йын дзуаппы нысанӕн фӕзуаты айхъуыст ӕртӕ хатты «Ура!». Поздравляю вас с 81-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне! Рӕнхъон ралӕуды ралӕууыдысты 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст рӕхснагдзинад равдисын нӕ нысан кӕны, фӕлӕ ма фидар ӕфсымӕрдзинады символ дӕр. Абон национ армийы ӕфсӕддонтимӕ иу рӕнхъы ралӕууыдысты уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы салдаттӕ ӕмӕ офицертӕ. Тадтаты Дзамболат арфӕ ракодта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, абон мах нысан кӕнӕм иуыл нысаниуӕгджындӕр, иуыл цытджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 81 азы сыххӕст. 9 мая – это день нашей гордости за то, что мы наследники великих победителей. Подвиг советского народа, проявившего невероятную силу духа, мужество и несгибаемую стойкость, навсегда останется в истории. В этот день мы с благоговейной признательностью вспоминаем героические поколения тех, кто вынес тяготы войны, кто приближал победу своим трудом в тылу и кто ценой невероятных усилий и жертв боролся на фронтах. Фарастӕм май у ахӕм бӕрӕгбон, кӕцы фӕлтӕрты иу кӕны сӕрмагонд хъуыдыкӕнынады уылтыл. Мах уӕлахиздзауты фӕдонтӕ стӕм, алкӕцы бинонты дӕр хъахъхъӕд цы ӕнаргъ реликвитӕ цӕуынц, уыдонмӕ гӕсгӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Тадтаты Дзамболат. Будь то ордена, медали, выцветшие фотографии или письма с фронта участников войны. Эта память объединяет нас, напоминает о цене, которая была уплачена за мир и независимость. Мы по праву гордимся, что воины Южной Осетии принимали самое активное участие в сражениях на фронтах Великой Отечественной войны. Проходят десятилетия, но мы помним подвиг каждого осетина, ушедшего на фронт защищать Отечество. Фыдӕлтӕ ӕмӕ та дӕсгай азты фӕстӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хъӕзныгдзинӕдты сабырады ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл сӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕмырӕй алӕугӕйӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъыны фӕстӕ ӕфсӕддонтӕ ӕнӕсыбыртт ӕнхъӕлмӕ кастысты маршӕй рацӕуыны фӕдыл командӕмӕ. Театралон фӕзуаты цытджын цыдӕй рацыдысты Хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады парадон дӕлхӕйттӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд сылгоймӕгты дӕлхаймӕ. Сӕ рацыды рӕстӕджы трибунатӕй райхъуыстысты стыр къухӕмдзӕгъд. Женщины-военнослужащие отличаются ответственным отношением к выполнению обязанностей. На площади в парадном строю батальон специального назначения имени полковника Зелима Мулдарова. Абон алы къахдзӕф дӕр ӕрмӕст хъуыды кӕнынадӕн кад кӕнын нӕу, фӕлӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн дӕр. Ӕфсӕддон техникӕйы колоннӕ дзурӕг у республикӕйы сӕрмӕ арф ӕууӕнкджынӕй хъахъхъӕд кӕй цӕуы, ууыл. Хӕцӕнгӕрзты нырыккон хуызтӕ ивтой кӕрӕдзи ӕмӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кодтой, сабырад ахӕм хъӕзныгдзинад кӕй у, кӕцыйы зонын хъӕуы хъахъхъӕнын. Уӕлахизы боны ӕфсӕддон парад фӕцис Хуссар Ирыстоны, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Уӕлахизы тырысатӕ ӕмӕ Георгиевская лента рахӕссынӕй. Георгиевская лента – живая нить, связывающая поколения. Это стоит сильную, процветающую страну. Ӕнӕмӕлгӕ полкы рӕнхъыты фарастӕм мӕй Цхинвалы сӕйраг фӕзуатыл рахастӕуыд уӕлахиздзауты фӕлтӕры хъайтар минӕвӕртты сурӕттӕ. Сӕ фӕдонтӕн ӕмӕ махӕн, не ппӕтӕн дӕр уыдон сты кӕддӕриддӕр зӕрдӕбын бузныджы аргъ. Сӕ рухс ном рох никуы баййафдзӕн. Ӕфсӕддон парады фӕстӕ Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты традицимӕ гӕсгӕ рацыд ӕнӕмӕлгӕ полк. Мадзалы сӕргълӕууыдысты хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Тадтаты Дзамболат банысан кодта Стыр Уӕлахизы бонӕн историйы цы ахсджиаг нысаниуӕг ис. Поздравляю всех жителей Республики Южная Осетия с этим священным праздником. Наша республика внесла очень большой вклад в деле приближения победы в Великой Отечественной войне. Наши сыны пали на фронтах, на полях боя. Уверен, что и сегодня те события, которые происходят на полях специальной военной операции, они точно так же, как и в далеком 45 году, принесут победу. С Днем Победы! Мӕргъиты Алан банысан кодта, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы стыр ахсджиагдзинад ӕмӕ историон нысаниуӕг. Всех с праздником Великой Победы! В первую очередь мира всем нам, благополучия, процветания. Хуыцау нын иумиагӕй ахӕм арфӕ ракӕнӕт ӕмӕ мӕнӕ абон нӕ ӕфсымӕртӕ, нӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ шы тохы сты, хӕуисы тох дӕр тагъд рӕстӕджы уӕлахизӕй шы фӕуа, сӕ фыдӕлтӕ сӕй ныхмӕ тох кодтой, ӕмӕ кӕй ныхмӕ тох кодтой, уыдон уышы тох адон дарддӕр кӕнынц ӕмӕ тагъд рӕстӕджы нӕ низӕй мӕ дзӕбӕхӕй срыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ бинонтӕм. Хӕусы арфӕ нын иумиагӕй Хуыцау ракӕнӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Акцийы хайадисджытӕ хастой ветеранты, афтӕ ма сӕ хӕстӕджыты ӕмӕ сӕ мыггаджы минӕвӕртты хуызистытӕ, кӕцытӕ тох кодтой райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл ӕмӕ сӕрыстырӕй дзырдтой сӕ хъӕбатырдзинадимӕ баст историтӕ. Мӕ дедушкайы ныфхӕссӕн херен кӕсаморди 45 годы хӕсты мӕ ӕрыздӕхти. Абоны бонӕн ис стыр нысаниуӕг. Хъуамӕ сӕ рымысӕм мах нӕ фыдӕлты. Нӕ фыдӕлтӕ куы нӕ ӕрымысӕм, уӕд нӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр нӕ мысдзысты. Хъуамӕ мах преемственность поколений должно быть. Хӕст макуы Мирный времят, фӕлӕ бонӕн ферохгӕнӕн нӕй. Хъуамӕ араздӕр аразӕм мӕнӕ кӕстӕртӕ фӕсивӕд хъуамӕ зоной. Иууылдӕр все герои кухни, без вести пропавших. Мӕ фыдӕлтӕ иууылдӕр уыдысты хъайтартӕ. Ӕмӕ сын сӕ ном куы ферох кӕнон, уӕд мӕнӕ сажинаг куы ныссажай, мӕн уидӕгтӕ куы нӕ уа, афтӕ куыд фӕфӕлдӕхӕд, афтӕ мах дӕр ничи уыдзыстӕм. Мӕ куы нӕ мысӕм, куы нӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд ирӕзт нӕу. Горӕты уынгтыл цӕуӕг адӕмы цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты цины ӕмӕ се ввахс адӕймӕгты ӕхсар, фидар удыхъӕд ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй сӕрыстыр уӕвыны ӕнкъарӕнтӕ. Алкӕцы хуызист дӕр дзурӕг у иумиаг уӕлахизмӕ алкӕцы салдат дӕр цы стыр хайбавӕрд бахаста, ууыл. Участник Сталинградской битвы, освобождение Ленинграда в 1943 году. Мадӕггаг хӕзар уыди, ӕхсӕз ӕфсымӕр уыдысты ходон, ӕмӕ ма дзы хай ӕрыздӕхт иннӕтӕ рцыдысты 45 азы фӕстӕ. Рагӕй агуырдтон мӕ ссардтон мӕ мӕнӕ хӕссын, сӕмӕ фенын кӕнон къосты мыггаг дӕр кӕй исты хуадӕуид. Это поистине праздник со слезами на глазах. Из года в год, сколько бы лет ни прошло, мы всегда будем помнить наших дедов, наших прадедов, их подвиги. С праздником Победы! Я очень рада, что опять мы все объединились, более 8 тысяч участников в Бессмертном полку. Это значит то, что мы едины, мы храним память о наших прадедах, дедах. И слава Богу, пока мы живы, эта память будет в наших сердцах. С праздником вас всех! Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды ахсджиаг бынат бацахстой сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы чи фӕмард, уыцы хӕстонты хуызистытӕ. Ацы хъуыддагӕй кад кӕнӕм ӕмӕ арӕм куыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы, афтӕ та ныр дӕр Донбассы сабыр арвы бын цӕрыны сӕрвӕлтау сӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Хъуылымбегты Роберты нӕ зындгонд артисты гӕс сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕхъуыдис мӕ абон рахаста. Бирӕ адӕм хайад кӕм райстой, уыцы акци ӕрбаиу кодта республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты ӕмӕ ссис фӕлтӕрты хсӕн ӕмӕ нӕ хъӕбатыр ивгъуыдмӕ ӕнгом бастдзинады символ. Ӕнӕмӕлгӕ полк уагъд фӕцӕуы сабыр арвы бын цӕрыны сӕрыл чи тох кодта, уыдон рухс ном арыны нысанӕн. Ацы акци адӕмӕн фадат дӕтты нӕ хъӕбатыр фыдӕлты ӕрхъуыды кӕнӕм, сӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл историтӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттӕм. Абон Цхинвалы слӕуд хъуыдыкӕнынады иумиаг рӕнхъы, цыран ивгъуыд баиу ныры дугимӕ, цӕмӕй адӕмы хъӕбатырдзинад бахъахъхъӕд ӕрцӕуа ӕнустӕм. Ивгъуыд къуырийы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сфидар кодта гуырдзиаг агрессоры ныхмӕ тохы йӕ цард чи радта, уыцы фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бинонтӕн социалон ӕвджиды мадзӕлттӕ. Уый хыгъд бинонтӕн нырид ис ӕнцонвадат ӕмӕ ӕнаргъӕй се нӕзмӕлгӕ мулкы приватизацийы фадат. Бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Президент Гаглойты Алан сфидар кодта Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыцы хъайтарты бинонтӕн социалон хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ. Барамындыл къух бафыссыны аххосаг ссис Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджыты фыстӕг, кӕцытӕ сӕмбӕлдысты ныхдурыл сӕ хӕдзӕртты приватизацийы фӕдыл сӕ стыр фӕрӕзтӕ бафидын куы ӕрдомдтой, уӕд. Как мы знаем, Московский микрорайон был построен после войны 2008 года правительства Москвы и передан республике. И там в первую очередь передавались дома, жилплощадь, значит, семьям погибших в том числе. И по истечении определенного времени, значит, семьи, проживающие в этом микрорайоне, они получили возможность приватизировать жилье в свою собственность. Но там оказалась определенная как бы юридическая загвоздка, связанная с законом о приватизации жилищного фонда Южной Осетии от 1994 года, согласно которому жилищные, значит, площади, квадратура, которая превышает установленные законом нормативы на члена семьи, она должна как бы быть выкуплена у государства. Указ президента непосредственно направлен на социальную защиту, социальную поддержку семей погибших защитников Южной Осетии, которые, значит, погибли в боях при отражении грузинской агрессии, начиная с 1989 года по 2008 год. И там непосредственно речь идет о том, чтобы освободить их от определенного финансового бремени, от определенных финансовых затрат, которые перед ними возникли при желании приватизировать жилье, выделенное им государством в Московском микрорайоне. Микрорайоны куы ӕрцардысты, уымӕй 15 азы фӕстӕ приватизацийы рӕстӕг куы ралӕууыд, уӕд сын паддзахад раразмӕ кодта стыр нымӕц. Мах сӕвӕрдтой факты раз дыууӕ адӕймаджы, кӕцы бинонтӕ ис, уыдон хӕсджын сты 432 000 сомы бафидын. Ӕртӕ адӕймаджы кӕм ис, уыдон та 1 400 000 сомы. Махӕн уыцы нымӕц у тынг стыр, дзырдӕуы президенты номыл коллективон фыстӕджы. Цӕрджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, микрорайон мӕскуыйаг мэрия балӕвар кодта растдӕр хӕсты азты йӕ цӕрӕнуат кӕнӕ йӕ хӕдзардарӕджы чи фесӕфта, уыдонӕн. Конечно же, это для них серьезная финансовая нагрузка, учитывая, что эти семьи потеряли своих кормильцев. Поэтому они неоднократно обращались с просьбой помочь им в решении этой проблемы. После изучения ситуации, в том числе возможных как бы правовых форм, было принято решение издать специальный указ президента и освободить их от этих затрат. То есть бесплатно передать им лишние квадратные метры в тех домах, в тех квартирах, где они сейчас проживают. И, конечно же, этот шаг, это решение, оно направлено прежде всего на социальную поддержку, на защиту этой категории. И, конечно же, это в том числе дань уважения и тот нравственный долг, который государство имеет перед семьями погибших защитников Южной Осетии. Паддзахады сӕргълӕууӕджы дзуапп ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ рӕстӕг нӕ бахъуыд. 154-ӕм номыримӕ барамынд Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны рӕстӕджы фӕмардуӕвджыты кӕнӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонты социалон хъахъхъӕнынады иуӕй-иу мадзӕлтты фӕдыл аскъуыддзаг кодта ӕппӕт быцӕуон домӕнтӕ. Документмӕ гӕсгӕ 1989-ӕм азӕй 2008 азы онг цауты хайадисджыты бинонтӕн ныр бар ис ӕнӕаргъӕй сӕ цӕрӕнуӕттӕ сприватизаци кӕнынӕн. Барамынд ныридӕгӕн дӕр йӕ тыхы бацыд. Мӕскуыйаг микрорайоны 40 бинонтӕн уый нысан кӕны, сӕ фарс скъуыддзаг кӕй ӕрцыд, уый. Ныр уыдон ӕрмӕст хуымӕтӕг цӕрджытӕ не сты, фӕлӕ ма сӕ цӕрӕнуӕтты закъонон хицӕуттӕ дӕр. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма йӕ тыхы бацыд ноджыдӕр иу барамынд. Сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджыты кӕнӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонтӕн социалон хъахъхъӕныны иуӕй-иу мадзӕлтты фӕдыл. Аналогичный указ издан в отношении, значит, участников СВО, погибших участников СВО и пропавших без вести. То есть их семьи тоже могут рассчитывать на распространение подобных как бы социальных механизмов, если они проживают в аналогичных ситуациях, если у них возникли аналогичные ситуации с приватизацией жилья. Профилон ведомствотӕн ныридӕгӕн дӕр бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй фӕхуымӕтӕгдӕргонд ӕрцӕуа куырдиӕттӕ бадӕттыны процедурӕ, цӕмӕй фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн ног ныхдуртӕ мауал уа, уый нысанӕн. Информацион рауагъд фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр.